Nyob zoo sawv ntxov rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv me wb yuav tuaj mus nrog kuv yawg lawv sau nplej. Lub ntxhov ntxhov tsis tau ntsis li. Npaj khoom no tau lawm. Yuav tuaj mus sau nplej ces lawv caij tsheb thaiv tas ho kuv me ntub tawm lawm pab. Txog nram peb mam li pab plaub hau rau hauv, maj maj ces me twb tsis tau hle tej plhaib tej cia lawm. Peb lub zos zoo li no, sawv daws nrog kuv pab ua ke na. Hnub no tsawv tshaj txhua hnub. Nag hmo peb ntaus peb li nplej tas, peb xiv peb li nplej tas ces ua peb li tas ces tuaj mus nrog yawg lawv ua na. Me ntej me tsis taus li. Me kuj tsis taus li mas. Peb sawv daws pab ua ke na. Peb sawv daws pab ua ke. No yog yawg na, yawg thiab yawg laus nkawd yuav phua ncau. Yawg rab riam phua ncau ntse. Tsev ncau no yawg phua. Cov nkaus pom tsis qhav li ne. Yawg nyob hov tom no thaij ho. Yawg rab no koj muab rau leej twg ntaus yawg? Koj ntaus koj los? Yawg txawj txawj ntaus riam ntse ntse. Ntse tiag tiag na. Yawg laus heev yawg. Yawg laus yawg ntaus tsis laib riam na. Yog ntawd kuv tsis txawj phua li hos. Ua kom txhob hlais tes. Tsis ua li ntawd ces cov mus pab rub tsis hlais tes. No yuav pab nplej ces phua ua ib qho ntawd phua ob, yog ob txoj los? Ob txoj, ob pluaj. Yuav pab nplej ces lawv phua li ntawd. Leej twg tsis paub phua ces xyaum na. Kuv li kuv yeej tsis txawj li os. Thaum ntawd kuv Daim tiab nyob lub hnab pem ko. Ha, muab hnab khuam sav. No hov ntawd kuv xyaum phua hlais tes. Kuv txhais tes caws pliav tas li no na. Ntawm tus no kuv phua xyoob, tes caws pliav tas li, tsis txawj phua li. Qhov no yog los lej xais. Yog los cov luv luv koj phua pav nplej los? Tam sim no tuaj txog nram liaj no, tab tom tuaj sau nplej. Hnub no peb tsis tshua coob heev. Os, ntxawm Suav pab tsi los? Ntxawm Suav ib leeg los? Ntxawm Suav tsis Suav. No yog kuv me. No yog niam ntxawm Riam, ntawm no yog txiv Phab. Niam ntxawm Txoov, niam ntxawm Phab. Txiv Pov thiab txiv Pov tus phooj ywg ntawd na. Peb tsev liaj lub no. Tag nrho yog lawv cov nplej ces cov tsis tau sau rau puag tom ub tod, mus rau yav puag nram no. Hnub no peb mus noj neej peb sau tsis tag na. Ces txiv Riam thiab txiv Txoov nkawd tseem ua lub puab ntaub yuav pawv nplej rau nrad na. Hais li no, kuv pais sau nplej lawm, ib chim peb mam li sib ntsib dua na. Ua tsis tes dua. Tam sim no peb sau nplej, peb los sau, sau tsheb thaiv ob lub tsheb na. Puag ta peb sau ntawd maj ntuj maj teb ntshai tsam ib hnub los nag tsis tais tsis tau thaij. Kuv tias kav liam. Niam Ntxhoob koj ua sab. Lub tej hauj lwm ceev na, luag nim zoo li koj na. Lub tej dhia dhia hauv yus ces nyob zawm li kuv ua tag na das kiag. Kuv puag ta kuv hnov yuav tuag tab sis thaum ntuj qaug kiag no ces kuv Tus ntxhais na, tus me ntxhais. Sab tiag tiag li. Tsam kub kub ua tag mas xeev siab yuav ntuav, kim taub hau heev. Kho ya kiag. Qhov no, qhov nplej los. Ho tau mob qa, mob caj pas. Khwv tiag tiag li. Hnub no ntshav qhov kub, hnub no tsis paub tas. Peb yeej tsis pw li, peb yeej tsis nqa pam vov yeej tsis pw li. Ib chim es tawm hauv qhov kub los ntsia ntawm tej txawj txaij. Tuaj peb cas tsis chev hauv qhov kub sib lias. Kuv saib pom qhov hle pw kuv luag saum tuaj. Sab tiag tiag li. Hnub no twb tsis tau taab tos hais tias yuav tuaj sau nplej li. Tam sim no peb tab tom noj mov na. Koj tau tsis dej hov. Tsov tom no kuv ua kom nws nto peb suab kuv mam noj, tas sim phaj yas ne. Coj sawv daws, cov phooj ywg sawv daws nrog peb noj mov na. No yog plaub cov me nyuam los tsis tuaj tsis tau. Coj sawv daws nrog peb noj mov ua ke na. Coj sawv daws nrog peb noj mov ua ke. Li no kuv noj mov, yuav pais sau nplej dua. Kuv zov ob tug nyuam niam tuaj sau nplej tab sis kuv ho laib los zov me nyuam lawm. Ob tug sab heev. Kab Liaj, Kab Liaj na, nyob zoo na, nyob zoo na. Tsis ua li kov tu, nyob zoo na. Kuv lub npe hu Kab Liaj no. Nyias tu ib pas, nyias tu ib pas. Hlub tub, hlub tub, hlub. Tub, nib na. Sib laj. No no no. Hi hi no mas. Hi hi no. Ua thaj zoo nkauj ho. Tab hau tag. Peb zaum ua. Tso tso. Tsam koj tab hau tag na, ua tag koj poob lawm thais. Tso av. Tso tso. Bye bye, bye bye. Bye, Cub Las. Bye bye na. Bye, ib pliag noj mov mam li thaij nej saib dua yom. Bye bye. Sib Las bye bye. Sib Las tsis paub plaub tsi li. Ua tiag tiag. Tus no yog, tus no tsis tau muaj ib xyoos na. Tus no ob xyoos. Bye bye, Cub Las. Bye. Bye. Plaub leeg ntse lug. Qhia phob tag kis no kuv tau txhob av no. Poob lug thais. Thaj poob lug thais no poob movie a. Ha ha no. Liaj no. Tsis xyov koj ntsia koj tus lub xaus thiab. Koj tus lub thais mab das muab thais mab das li. Ua thaj zoo nkauj ho. Ua thaj zoo nkauj. Plaub hau ya ya, tuaj cov plaub hau ya zoo nkauj heev yom. Tsis ntau, tsis ntau. Nyob zoo na, tam sim no peb sau nplej tas ces los tsev na, tab sis me lawv tseem los pab kuv los tsev ua ntej, los ua hauj lwm, ntuj tawg ib leeg los xwb na. Ntuj tawg thiab nqa hnab khoom xwb. Tshav kub heev, ntsej muag pob tas li, khwv heev li no. Qhov no yog txoj kev mus pem tsev. Qhov no zos nyob pem no no, tab sis kuj tseem mus deb kawg mam li txog tim tsev thiab. Li no mus txog tsev kuv mam li thaij rau cov phooj ywg sawv daws tau saib dua na. Rau qhov kuv ib leeg ces kuv maj mus tsev, tsis tshua tau luag los na.